L'art d'être grand-père par Victor Hugo. Partie 3. La lune. Jeanne songeait sur l'herbe assise. Jeanne songeait sur l'herbe assise, grave et rose. Je m'approchais. Dis-moi si tu veux quelque chose, Jeanne, car j'obéis à ces charmants amours. Je les guette, et je cherche à comprendre toujours tout ce qui peut passer par ces divines têtes. Jeanne m'a répondu. Je voudrais voir des bêtes. Alors je lui montrai dans l'herbe une fourmi. Vois. Mais Jeanne ne fut contente qu'à demi. Non, les bêtes, c'est gros, me dit-elle. Leur rêve, c'est le grand, l'océan les attire à sa grève, les berçant de son chant rauque et les captivant, par l'ombre et par la fuite effrayante du vent. Ils aiment l'épouvante, il leur faut le prodige. Je n'ai pas d'éléphant sous la main, répondis-je. Veux-tu quelque autre chose? Oh, Jeanne, on te le doit, parle. Alors Jeanne, au ciel, lève son petit doigt. Ça, dit-elle. C'était l'heure où le soir commence. Je vis à l'horizon surgir la lune immense. Chose du soir. Le brouillard est froid, la bruyère est grise. Les troupeaux de bœufs vont aux abreuvoirs. La lune, sortant des nuages noirs, semble une clarté qui vient par surprise. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Le voyageur marche, et la lande est brune. Une ombre est derrière, une ombre est devant. Blancheur au couchant, lueur au levant. Ici crépuscule, et là clair de lune. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. La sorcière assise allonge sa lippe, l'araignée accroche au toit son filet, le lutin reluit dans le feu follet, comme un pistil d'or dans une tulipe. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. On voit sur la mer des chats se marrer, le naufrage guette un mât frissonnant, le vent dit « demain », l'eau dit « maintenant », les voix qu'on entend sont désespérées. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Le coche qui va d'Avranches à Fougères fait claquer son fouet comme un vif éclair. Voici le moment où flottent dans l'air tous ces bruits confus que l'ombre exagère. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Dans les bois profonds brillent des flambées. Un vieux cimetière est sur un sommet où Dieu trouve-t-il tout ce noir qu'il met dans les cœurs brisés et les nuits tombées. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Des flaques d'argent tremblent sur les sables. L'or frais est au bord des talus crayeux. Le pâtre, au travers le vent, suit des yeux le vol monstrueux et vague des diables. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Un panache gris sort des cheminées. Le bûcheron passe, avec son fardeau. On entend parmi le bruit des cours d'eau des frémissements de branches traînées. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. La faim fait rêver les grands loups moroses. La rivière court, le nuage fuit. Derrière la vitre où la lampe luit, les petits enfants ont des têtes roses. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Ah, vous voulez la lune? Ah, vous voulez la lune? Où? Dans le fond du puits? Non, dans le ciel. Eh bien, essayons. Je ne puis. Et c'est ainsi toujours. Cher petit, il vous passe, par l'esprit de vouloir la lune, et dans l'espace, j'étends mes mains, tâchant de prendre au vol Phébé. L'adorable hasard d'être aïeul est tombé sur ma tête et m'a fait une douce fêlure. Je sens en vous voyant que le sort put m'exclure du bonheur, sans m'avoir tout à fait abattu. Mais causons. Voyez-vous, vois-tu, Georges, vois-tu,
Jeanne, Dieu nous connaît et sait ce qu'ose faire un aïeul, car il est lui-même un peu grand-père. Le bon Dieu, qui toujours contre nous se défend, craint ceci, le vieillard qui veut plaire à l'enfant. Il sait que c'est ma loi qui sort de votre bouche, et que j'obéirai. Il ne veut pas qu'on touche aux étoiles, et c'est pour en être bien sûr qu'il les accroche aux clous les plus hauts de l'azur. Oh, comme ils sont goulus! Oh, comme ils sont goulus, dit la mère parfois. Il faut leur donner tout, les cerises des bois, les pommes du verger, les gâteaux de la table. S'ils entendent la voix des vaches dans l'étable, du lait, vite! Et leurs cris sont comme une forêt de bondits quand un sac de bonbons apparaît. Les voilà maintenant qui réclament la lune. Pourquoi pas? Le néant des géants m'importune. Moi j'admire, ébloui, la grandeur des petits. Ah, l'âme des enfants a de forts appétits. Certes, et je suis pensif devant cette gourmande qui voit un univers dans l'ombre et le demande. La lune, pourquoi pas, vous dis-je, et bien après. Pardieu, si je l'avais, je la leur donnerais. C'est vrai, sans trop savoir ce qu'ils pourraient en faire, oui, je leur donnerais, lune, ta sombre sphère, ton ciel d'où Schwedenborg n'est jamais revenu, ton énigme, ton puits sans fond, ton inconnu. Oui, je leur donnerais en disant « Soyez sages !» ton masque obscur qui fait le guet dans les nuages, tes cratères tordus par de noirs aquilons, tes solitudes d'ombre et d'oubli, tes vallons, peut-être heureux, peut-être affreux, Éden ou bagne, lune et la vision de tes pâles montagnes. Oui, je crois qu'après tout, des enfants à genoux sauraient mieux se servir de la lune que nous. Ils y mettraient leurs vœux, leurs espoirs, leurs prières. Ils laisseraient mener par cette aventurière leur petit cœur pensif vers le grand Dieu profond. La nuit, quand l'enfant dort, quand ses rêves s'en vont, certes ils vont plus loin et plus haut que les nôtres. Je crois aux enfants comme on croyait aux apôtres. Et quand je vois ces chers petits êtres sans fiel et sans peur désirer quelque chose du ciel, je le leur donnerais si je l'avais, la sphère. Que l'enfant veut doit être à lui s'il la préfère. D'ailleurs, n'avez-vous rien au-delà de vos droits? Oh, je voudrais bien voir, par exemple, les rois s'étonner que des nains puissent avoir un monde. Oui, je vous donnerais, ange à tête blonde, si je pouvais, à vous qui régnez par l'amour, ces univers baignés d'un mystérieux jour, conduits par des esprits que l'ombre a pour ministres, et l'énorme rondeur des planètes sinistres. Pourquoi pas? Je me fie à vous, car je vous vois, et jamais vous n'avez fait de mal. Oui, parfois, en songeant à quel point c'est grand, l'âme innocente, qu'est ma pensée au fond de l'infini s'absente. Je me dis, dans l'extase et dans l'effroi sacré, que peut-être là-haut il est, dans l'ignoré, un Dieu supérieur au Dieu que nous rêvâmes, capable de donner des astres à des âmes.